Nos a sali kayanan di Oranjestad puntra di kuanto aña nos ta selebrando Himno i Bandera e aña aki. Tambe nos lo puntra ki otro simbolo nashonal ta wòrdu rekonosí riba dia diesocho i mart. Señora sa di kuanto aña nos ta selebrando Himno i Bandera aña aki? No. Cuatro año. No. 49. Eh, con este año tres. No, no sé. No. Di año 98. No? Esei ta un bon pregunta, mi tin un idea. Respuesta 49 aña. Pregunta. No, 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 sorry papa. 26. Awo, meneer sa. No, respuesta 49. 26. No. Mi no por bisa precies, papa. Ni un idea. Mira, no sé. 49 aña. Meneer sa cuanto aña nos ta celebrando dia di Himno y Bandera e aña aki? Sorry señor, mi no sa. Bin bin sa, echt waar. Cuanto aña? Si mi no kere ta 30 aña. 86. Y ke otro simbolo nacional se celebra este dia? No, no. No? Ni idea. No? Señora sa ki otro simbolo nacional nos ta reconoce riba 18 mart? No? No sé hablar. Señora sa ki otro simbolo nacional ta worde reconoci aparte himno y bandera? Ta un animal. Choco. Choco, esei ta corecto. Choco, ah, ah. No, mi tin idea. Tampoco. Escudo, no? Escudo. Otro? E himno. Ah, Choco. Barriga hel. E Choco ta corecto. Choco? Choco, corecto. Ai, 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 ai nace bin cambio di un school. Otro, otro. Si, e Choco. E Choco. E Choco. Esta respuesta. Si, e Choco. Cua otro simbolo e porta e plaza? No, no. Ta un simbolo. Ah, no escudo. No, otro. Tampoco. Choco? E Choco, esei ta e respuesta. Danki. Despues di puntra diferente hende riba kaya, e respuesta korekto ta, Himno Bandera a wòrdu ofisialisá riba aña 1976. E Choco a wòrdu introdusí ofisialmente komo símbolo nashonal na aña 2012. Ami ta Kevin Valderrama ku Brian Koolman tras di kámara. Kòrda, nos ta e promé den notisia.